Siguiente dianan di fiesta, nos tur ta sali hasi compras, nos tur ta sali aglomera un poco den diferente establecimento y ta importante pa nos tene e tema y e topico di Covid al caso y al tanto. Ainda e pandemia aki no a caba y sigur nos ta bay haya diferente otro tipo di olanan den un futuro. Ta hopi importante si nos ke pasa dianan di fiesta hunto cu nos sernan keri cu un tiki libertad, ta importante pa nos por cuida. Den ultimo weekend mi a wak tin hopi movecion, tin hopi personanan ta sali rond y esaki ta perfecto, esaki ta hopi bunita pa comercio, e ta bon noticia cu cosnan ta picking up, turismo tambe ta mehorando poco poco y nos kier pa tur establecimentonan por ta habri sigur na final di december y habrimento di aña nobo tambe. Pa cu esaki ta hopi importante pa ora nos bay den lugarnan cera pa nos corda, pa nos tin nos tapabocanan semper usa, pa nos usa tambe e alcohol, corda ora di duna man, usa alcohol despues y tene tur e tipo di precaucionnan cu nos mester tin pa cu nos mantene e establecimentonan habri, economia habri, pa nos no ta cera na cas den temponan di fiesta. Un mensahe hopi chikito, pero mi ta kere ta hopi importante pa nos tur corda, pasobra nos ta contento, ta dianan di fiesta y sigur nos ta sali cu nos sernan keri tambe, bay dal un walk, bay wak cosnan nobo, bay cumpra cos pa cas, etcetera. Cuminda, preparacionnan, tin hopi preparacionnan cu ta bay bin den siguiente dianan, pero please ban cuida. Y esaki ta basicamente e ultimo palabranan cu nos ke duna pa mainta pa e conferencia di prensa. Ta algo cortico, pero efectivo. Awe tambe nos ta bay trata update di COVID na Parlamento, cu ta un tema cu tin nos atencion actualmente y sigur nos ta bay haci diferente cos pa logra mantene y percura pa nos no cay den un ola cu lo perhudica comercio, economia y sigur dia di fiesta nos dilanti. Masha danki.